grande piramide di gitto come la vuole l'abissa, la vuole becanti stiamo a fare la cubola bisogna stare attenzione che queste davanti tu per dievi legistiano lucchese addio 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 do andiamo un piacere un piacere Mamma mia Ah mamma Sì ma sto facendo un po' di confusione fra le egiziane e le lucchese Le radici, qui tante radici eh Voi in Italia avete tante radici, noi in Egitto avere tutta sabbia Le mari, bello Le montagne non c'è da avere E anche gli sarti e ciucco come questo Mamma mia Movimento in Egitto no i card no ghiacci assassino come questo Mi so gabbono tutta la pelle E io caio Meno male che l'hai scazzato eh Io ho partito troppo allegro eh Ho un brutto presentimento di morte Oh è qua Presentimento punesto Noi come sempre noi fare tante pause No non lo fare non lo fare lo so che lo volevi fare Ci si rimaneva il cavalluccio Io non parla perché concentrata Concentrata Se lo perdo non lo ribiglio più Ehi la Mamma Mamma quante tavole incominciano a mancare su questo oso E ora buttate da sotto Ecco Vai Hannagane Wuhu Ho qui il passaggio lì? Bello Porco diavolo Ma sì le balze non le vaggiamo Chiaramente noi fare varianti Inghazzati neri Con lo sorco nel mezzo Aiuto mamma mia L'ho ritrovata meglio eh Ah Wuhu Wuhu Oh yeah ne Ehi la Alla grande la grande sto una favola Già cavolo c'è ancora la variante Polcini Facile erbatte Variante art Qui ci vuole un po' più di rispetto Qui ci vuole un po' più di rispetto Questo è il Giscian Bares Variante sinistra Destra poi sinistra Uscire il cannone per usare tu Il fondo è veloce eh E' ora finale scassato Aiuto Eccolo Eccolo Ora darci una regolata Uuuuuh Uuuuh Uuuuh Anche oggi la belle ce la siamo portata Grazie Ma tu te uffi E' arruzito E' arruzito E' arruzito E' arruzito